Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuɔr Online TV. Banɛ ruac kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela kɛ dup tin kɔn tin tuɔɔk rik kɛ kɛ. Bɛ tekɛ ti bi kɔn kɛ liŋ tin a gɔaa kɛ duɔɔp dan in tuɔɔk ŋuani kɛ jɛ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak nasin kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lɛr ti̱ti̱. Kiɛ tin kɔn ba nöŋ kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan pay kä nöŋ rɛc. Kɛ nhiam theny ɛn dan ɛn ci kɔn duŋ dan cɔl kɛ jɛ, dee a wen ɛnɛ. Ŋu mi nak kɛ Nuɛri kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛlɛ, kä bi kum Ethiopia bɛ biɛt. Thilɛ mi laarɛ. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔp dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Thiec nyuɔn ɛnɛ, ɛŋu mi nak kɛ Nuɛri kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla kä bi kum Ethiopia bɛ biɛt, thilɛ mi laarɛ, kɛ dup tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ nhiam banɛ thurun ti̱ti̱ bi kɔn kɛ guic. Kɛ thurun kɔn ɛn pay kɔn kɛ nɛn kiɛ tin ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn tɛmɛ ti kɔriɛn kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛ ca thurbil mi jäl Nuɛri kɛ jɛ, ca jɛ pɛth dee duɔ̱p kä ca cok ca kä bar kä ca ni cop kɛ ŋuan rɛydɛ ɛn thurbil mɔ kiɛ diɔ̱k ca kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti cop kɛ 34. Ban lɛr mɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan lɛr ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö Nuɛri la ka nakä ni run kä bɛ thil mi lar kumɛ Ethiopia yɛ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛn ɣöö bɛ cop lɔc nɛɛni diaal ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ ci di yɛn nɛn ni ɣöö ɛn thurbil ɛmɛ, thurbil bath ɛ ci wä. Di yɛn bar di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ni kɛ bar. Kɛn bar ti, mi nyuɔn ɣöö bɛ jɛ screenshot gua̱a̱th ɛmɛ bia jɛ kul nɛn. Nɛmɛ ni ɛ bar. Ɛnɔ, dee rɛw gua̱a̱th ɛmɛ, ti̱ti̱ni kɛ dee rɛw kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Cin mi kɛ dee ŋuan. Ɛ lo̱ ca gër ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca jɛ pin, kiɛ ca jɛ bar kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi thurbil ɛmɔ bɛ mal yak, kɛ ɣöö dee naath dee kɛ li̱w thi̱n. Kä nɛy ti ni lät nɛmɛ kɛ bär kiɛ Anyuak tin kɔn tin te dɔɔr rɛy wec kä Gambɛla tin kɔn la Nuɛr la kä pa̱thkɛ. Nɛmɛ tuɔɔkä kɛ ruɔ̱n 2023 kɛ gua̱a̱th ɛ pay wä. Ɛn thurbil ɛmɛ, mɛn pay kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ, ala thurbil ɛmɛni, nɛmɛ, ɛmɛn pay rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛn cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Tini kɔr kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ bo̱o̱t ɛlɔ̱ŋ kä ci nɛy ŋuan cikɛ li̱w thil rɛy thurbil ɛmɛni. Mɛn ku kɔn lɛ go̱r gua̱a̱th mɛn wä banɛ liŋ Gambɛla, ca jɛ cieŋ ci Nuɛri kɛn bɛr cieŋ mɔ kä rɔ̱diɛn. Ti nɛy ti ŋuan tekɛ ti nɛy ti cieŋ kɛ jɛ ɛn wec ɛmɛ. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö Gambɛla tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec ti cieŋ rɛydɛ. Kä do̱r kɔn cieŋ rɛydɛ, ti Nuɛr tekɛ thi̱n, ŋäc kɔn Nuɛr. Nuɛr tekɛ rɛydɛ, tekɛ rɛy Gambɛla, ti Anyuak tekɛ rɛy Gambɛla, gua̱th mɛ ti Majaŋ tekɛ rɛy Gambɛla, ti Komo tekɛ rɛy wec kä Gambɛla, kä ti Opo kiɛ Cayni tekɛ rɛy wec kä Gambɛla. Kä do̱r da̱ŋ dhieec ɛ ti, kä do̱r kɔn cieŋ rɛy wec kä Gambɛla. Mi nyuuth ɣöö dee kɛ cieŋ a gɔaa rɛy malkä. Duŋni ɣöö kɛn do̱r diaal ɛ ti, tëë kɛ pek naan di̱t kɛ pek naan kui̱. Cikɛ nɛy ti kɔn ŋuan kɛ rɛy wec kä Gambɛla kɛ Nuɛri. Nuɛri kɛn ŋuan lo̱ŋɔ, guɔ̱r kɛ kɛ bɛr. Bɛr kui̱ kɛn. Kɛn nɛy rɛwdɛ rɛy wec kɛ ŋuan. Majaŋ guur kɛn ni bɛr kɛ ŋuan. Komo guur kɛn ni Majaŋ kɛ ŋuan. Opo guur kɛn ni Komo kɛ ŋuan. Lom nyuuth ɣöö rɛy wec kä Gambɛla nɛy ti ŋuan kɛn kɛ Nuɛri cikɛ bɛr. Nɛy ti ŋuan kɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuɛri. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä kɛ kɔr run tëë ci wä nɛy ti kɔn la lat kɛn wä ŋuan kɛ Anyuak. Kɛ ɣöö kɛn bɛr pa̱nykiɛn. Mi ca mɛn la cual kɛ census kiɛ kueny nɛɛni diaal. Mi ca wä lat kɛ jɛ. Lakin wiaa naŋ ni pek mi tɔt, ci kɛn Nuɛri ci kɛn ka kuɛn. Ɛ nyɔk bä kɛn Nuɛri ci kɛn a go̱r ni wä ba kɛ kuɛn. Ɛ cieŋ ni mɛn ŋuan kɛ. Cieŋ ni mëë la ka naŋ rɛy kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn pek nɛɛni diaal ŋot ɛ bä la Nuɛri ka leny. Cieŋ ni mɛ la Nuɛri la kɛn nɛy kɛn la kɛn ka pen ɔ ba kɛ kuɛn rɛy wec kɛ Gambɛla. Ɛn täämɛ mi ci duɔr cɛ tuɔɔkɛ nɛy ti kɔn la nak rɛy wec. Kä rɛy wec tin ni do̱r ti cop kɛ da̱ŋ dhieec thi̱n kɛ nɛy tin cual kɛ Nuɛri. Nuɛri kɛ la nak ɛmɔ ɛ bɛr. Ni run, ni run, ni run nɛy ti kɔn nak ni ciaŋ kɛ Nuɛri. Thilɛ ruɔ̱ɔ̱n mi ci min wä ɛ bɛ kɛn ca Nuɛr ca jɛ näk. Thilɛ pay mi ci min wä ɛ bɛ kɛn ɛ bɛ Nuɛr ca jɛ näk. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuɛri wa ŋuan kɛ rɛy wec. Kä go̱r kɛ jɛn ɣöö dee Nuɛri dee kɛ rɔ̱diɛn woc rɛy wec kä Gambɛla. A bɛr nɔmɔ. A bɛri mun ɛ daan ti Nuɛri thi̱n i̱ mundiɛn. A lo̱c cɛ kɛn lo̱c ci mun Ethiopia ca mun bär nɔ. Ɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö Kɛn nɛy ti kɔn tin kun a la cieŋ tetdiɛn tin kɔn la ji̱ Ethiopia. Thilɛ mi lat kɛnɛ. Thilɛ riet mi ci kɛn mi lar ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ila Nuäär la ka nakä, nakä kɛ kä ba̱thni, bäkɛ kɛ buɔ̱mni, ŋuɔ̱t kɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ yath kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛn kumɛ, kɛn ɛ duer kɛn mi lar ni kɔn la bär tin kɔn nakä Nuäär ni ciaŋ. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi jak Nuäär kɛ ɣöö bikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö ci ji̱ Ethiopia tin kɔn la kum Ethiopia, ci kɛn ni kɔn la Nuääri, ci kɛn kɛ guic ɛn ɣöö kɛ na. Nuäär la ka nakä ni ciaŋ. Ɛ nyɔk bɛr cikɛ näk ni Nuäär kärɔ̱diɛn, näk kɛn kɛ mɛni nɛy ti kɔn ti la Highlander kiɛ Buny. Ɛ mi ŋa̱c kɛn ɛmɔ rɛy wec ɛnɔ. Duŋni ɣän tämɛ Nuääri cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ji̱ ci kum Ethiopia cɛ ci guic ɛn ɣöö mi la̱tkɛ ɛ bɛr i̱ ɛ riɛk. Ɛ gua̱a̱th mɛ ban jɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ ɛn ɣöö wec kɛ ɣöö cieŋ ni do̱r da̱ŋ dhiec thi̱n, tëëkɛ ti bi kɔn kɛ liŋ. Kɛ ɣöö ɛn do̱r da̱ŋ na̱k ni ciaŋ ɛ Nuäär. Ca Majaŋ ca jɛ näk, ca Kumo ca jɛ näk, ca Opo ca jɛ näk kɛ bär. Nɛy ti kɔn nakä kɛ Nuääri rɛy wec kä Gambela, kä la naath ɛ bit ɛ bɛ thil mi lar kɛ kum Ethiopia. Mɛn kulɛ la thiec jɛn ɛ gua̱a̱th mɛ. Mɛ rɔm ko̱r thi̱n kam bär kɛnɛ Nuääri. Ɛŋu mi ca jɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ kum Ethiopia? Ɛŋu mi ci kumɛ Gambela cɛ jɛ luäŋ kɛ mi kɛp jɛ cuɔ̱ŋ? Kɛ ɣöö bi na li̱w ni run, kä bɛ thil ram mi bi duɔ̱ɔ̱pdan dee riɛk mi dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, bɛ thil ram mi bi lat. Cieŋ ni mi la mal la ka lat kɛ rɛy wec kä Gambela ŋotdɛ, thilɛ mal mi ca ni jek rɛydɛ. Ko la naath ɛ li̱w ni ciaŋ, kä ni kɔn nakä kɛ Nuääri. Mi ca na bokɛ buɔ̱m kiɛ ca yath ni na ŋotdɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn. Kɛ yɔm mi ci Nuäär wä gaŋ kɛ rɔ̱diɛn, bi kumɛ yadik kiɛ federal kiɛ police ni, bi kɛn bɛr bi kɛn kɛ gaŋ kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Bär kɛ Nuääri kä Thurbil, nakä kɛn i̱ ciaŋ gua̱thni diaal, thil ram mi ri̱t kä ji̱ Ethiopia. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ dhol bär kɛl kä internet. Cɛ lar nɛnɛ, wut ɛmɔ, cɛ lat ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ kam Nuääri kɛnɛ bär, ɣöö te jiöör tëëkɛ liɛth. Kum Ethiopia guic jɛ gua̱a̱n ɣöö mi wut nɛy ti wä kɛn tekɛ mal kamnikiɛn ba liɛth ɛmɔ ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë thi̱n. A cäŋ ni mɛn ŋäc Nuääri jɛn ɣöö da̱a̱p tëë thi̱n kä Dima, da̱a̱p tëë thi̱n kä Abobo, da̱a̱p tëë thi̱n kä Pinyudu, kä ŋotdɛ thilɛ Nuäär mi jek thi̱n kɛn resource ni tɔ̱tɔ̱ cam kɛ bɛr kärɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la Buny. Ɛn ɛmɛ ca guic ɛn ɣöö ko̱ liɛth tëë thi̱n tëëkɛ ruɔ̱n 150 ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kam bär kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Ethiopia. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee liɛth ɛmɔ dee jɛ lɛp. Duŋni ɣöö ca jɛ ben gɛk ɛn ɛmɔ kɛ 2003. La ruɔ̱n 2003. Ɛn ɛmɛ ca jɛ lat ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tha̱a̱ny kɛ duŋ liɛth duŋ South Sudan thi̱n mɛn duniɛn ca jɛ tha̱a̱ny bä. Ɣöö dee kum Ethiopia dee jɛ lɛp, dee ji̱ Anyuak dee kɛn te mi jek kɛn ɛ thi̱n. Ɛn wec Anyuak gua̱a̱th an tekɛ thi̱n ti liɛth ëë thi̱n. Duŋni ɣöö ca ko̱r mi ca go̱r ɛ kap cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ resource ni ti ca go̱r ni ɣöö ba jek kɛn i̱ diaal. Kɛ ɣöö wec cam jɛ kui̱ kɛl ɛn Gambɛlɛ. Thil Nuääri mi jek kɛn ɛ thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci Nuääri ca kamdiɛn kɛ bɛr ca luäŋ kɛ jɛ ɣöö kum Ethiopia tëëkɛ mi jek thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jek Nuääri jek kɛ riɛkdɛ ɛn mi ce̱tkɛ ni mɛ. Ɛ nyɔk mi naan ɛn jek ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuääri dee kɛ riaw kiɛ bi Nuääri näk ɣöö Nuääri pa̱nykiɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Thilɛ kɛ mat kamdiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl bä mi jak Nuääri kɛ ɣöö bikɛ te da̱k la̱a̱ni kiɛ bikɛ li̱w guäthni ti gööl ti ci kɛn kɛ ŋäc. Kä ni ti kɔn la wi̱i̱ nakä kɛ refugee, ni ti kɔn la ji̱ South Sudan. Nakä kɛ ko̱di kɛ ɣöö cual kɛ kɛ Nuäär. Cakɛ näk kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ Gambela, cakɛ näk kɛn kɛ Ethiopia ni, cakɛ näk bä kɛ ɣöö kɛ ji̱ South Sudan. Nakä kɛ Nuäär kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri ti cieŋ kä kɛ̈mni Gambela. Nɛmɛ riɛk kɛl mi jak Nuääri kɛ ɣöö bikɛ cuuc. Kɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ nɛy ti kɔn la ji̱ UN, thilɛ mi lat kɛnɛ kɛ kui̱ refugee ti kɔn la nakä. Cäŋ ɛ media ni ca lat ɛ ɣöö tëëkɛ refugee mi ca näk. Mi ca refugee cɛ rɔɔdɛ gaŋ, ba wä ka̱n jɛ refugee mɔ, ba jɛ yiɛn, i̱ cɛ duer cɛ jɛ lat. Kä gaŋ ni rɔɔdɛ. Tëë mi cɔal ɛn ɣöö raan tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ tëkdɛ bɛ jɛ gaŋ, mi ca ji̱ ma̱k ralɛdiɛn. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä refugee ni kɔn ti rɛy wec kä Ethiopia, tin kɔn ti kä Pinyudu, tin kɔn ti kä Kuleni, kiɛ ti Thar Pa̱a̱m. Tin kɔn ti kä Jiöwɛ, kɛnɛ ti cuc kɛn kɛn diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ lɛl yɛn gua̱a̱th mɛ, thiec ni ɣöö mɛ rɔm ko̱r thi̱n kam bɛr kɛnɛ Nuääri, ɛŋu mi ca jɛ luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, ɛ kum Ethiopia, kɛ run mi cuɔp kɛ 40 kiɛ 50. Ɛ jɛn lia̱a̱ ni ciaŋ ni ciaŋ. Ɛ jɛn thiec raan dee wä kɛ yɛn nɛy diaal a ti, mi ti kɛ mi dee lat go̱rɛ bi comment gua̱a̱th mɔ, duɔ̱ɔ̱p dee mal dee rɛ ben jɛ rɛy wec kä Gambela, kiɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee dee yɛn a go̱ri, dee yɛn comment, dee jɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee ben kɛ jɛ. A jɛ lɛ dan dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jidit ɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jidit kä channel mɛ. Dee jiök wä ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ bɛrɛ kɛ jɛ. Go̱o̱r jɛ guan ɣöö dee yɛn nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi jɛn lɛr tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela bi yɛn kɛ cua liŋ. Ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal. Bye bye.